Hi everyone, welcome to Maybe B. I'm May, and I decided to start doing some reaction videos. So just a little background. I tend to pick up some kind of Asian addiction every time I go through trauma. So I started with anime and then moved on to also manga. I started with Japanese music, mainly visual kei. I do love Miyavi. And then I went to J-dramas and Taiwanese dramas, then to Korean dramas, Chinese dramas, and Stray Kids. And now we're gonna start something new. This is gonna be a Thai drama. I've never seen Thai. I don't think so. I'm not sure I would be able to tell the difference. I've never heard Thai. At least I don't think so. But yeah, so this is going to be on Love Sea. So I chose this one because it's only 10 episodes plus a special, so it's not too long. Not like The Untamed, which is like 50 episodes. That was long. So yeah, so I'm really excited about this one. I like the title because my actual name means she who comes from the sea. I was born in a seaside town in Italy, so the sea was my whole life, and now I live on an island where the sun doesn't shine and all it does is rain. But that's London for you. So anyway, so here we are. We're going to go ahead and start with this one. I don't really know much about it. I don't really look into it too much. I just kind of want to get a feel for it first. Although some of the other ones, because I watched The Untamed, my Instagram has been full of like all of these BLs. And I was like, well, obviously, my first BL was RH Plus. With a Goody Shun in it, and that was because it was a Goody Shun, because I watched Hanakimi and GTO and Detective Conan Oivis, and he was in it, and then I was like, well, let's see this one. I was like, oh, this is great, I love that. So anyway, that was my first BL drama. My first anime one was Yami no Matsue. That was a completely random find, and then I don't remember the first manga. Actually, I do have it, and I think it's this one, which was quite like shocking, also because they're in middle school, so that's kind of wrong. But as long as it's fiction, I'm okay with fiction. If it's in fiction, it's fine, but like if it's in real life, it's wrong. So I'm okay with that. Like usually you read some mangas and like, oh, this is a red flag relation, like it's bad, but at the same time you can't help but love it because it's fiction. Right? So you get what I mean. Anyway, so I don't know much about Love Sea. I do have the character list up here. I know the two main characters, which the couple is going to be, it's either Rak or Rock, and then it's either Mut or Moot. So it just depends. I'm hoping it's Moot and Rak instead. But like I could be wrong, right? So we have a few characters here. One is a voice actor, so I don't think we're actually going to see him, but just hear him. The other one, guest roles, supporting roles, and main roles. Yep. And screenwriter and director, I think this one, because Love Sea is from a novel, and the screenwriter and director is actually the same name as the person who wrote it. So I guess, it's going to keep pretty much together. I didn't read the novel yet. Same as The Untamed. I'm too afraid to start reading it. What if it warps my idea? What if it's so different? Oh my gosh. I mean, I know the manga's out, and I haven't seen it yet. Anyway, so let's go on for Love Sea. So very excited, and let's see how it goes. So I'm gonna record it to capture. So I took a while to find where they would have it, so don't mind about whatever site I have it on. It may change. I don't know. It's hard to find these things. But if you have a site recommended, go ahead. All right. So let's start. So I'm guessing this is Thai writing. It's quite interesting and unusual in comparison to the other ones, like the ideograms, like in the hiragana, katakana, and all the Chinese characters and things like that. This is quite different. นี่ฉันชักสงสัยแล้วนะว่าทำไมนายถึงอยากฉันลงใต้นักอะมีเหงาใต้หรอกแค่นี้นะ Yeah, well, that's a rich spoiled guy who doesn't seem to want to be there already. Won't be lonely.
วันนี้ขึ้นไวนะพี่หมุดคนอย่างพี่เหนื่อยเป็นด้วยเหรอวะมีนัดวะนัดอะไรวะ Got an appointment. Is he gonna pick him ส่ง up? มาพี่มีนัดอะไรวะพี่วันเนี้ยได้ปะมีนัดอะไรวะเดี๋ยวไม่บอกจริงดิเดี๋ยวนี้มีความลับกับน้องเหรอนี่น้องด้วยพี่ Oh my god, that was an introduction to the kid. Like all of a sudden he's topless, wet, and he's flipping his hair. Oh my god. Oh my god, I was not expecting. The other one's all like being a little like I want to be here type of thing, and this one's like, here I am. Oh my gosh, sorry. Let's rewatch that a second. Oh, okay, well let me. Will it? เดี๋ยวนี้มีความลับกับน้องเหรอ It will. นี่น้องด้วยพี่ ไม่สนใจเลย เก็บของละ Whoops. ตามสะดวกใช่โอ้ยเหี้ย Oh, you better go get it. มึงลงไปเก็บเลยนะพี่จะบ้าตรงนี้มันลึกตั้งกี่เมตรมึงอยากรู้เหรอ Support มึง now. ก็ลงไปดูดิกูใจร้ายว่ะน้องพี่นะเว้ยโอ้เหี้ยแล้วโคตรลึกอะตรงเนี้ยเฮ้ยพี่พูดเองมองกันมึงอยู่แรกไอ้พี่พูด And you're just gonna leave the pen down there? You better go get it. The walk of someone who does not want to be there. Heaven on earth. นรกละสินี่ว่าเพราะไอ้บ้านั่น It's a nice marble wall. ได้ยินว่างานใหม่เกี่ยวกับทะเล งั้นลงเกาะสัก2 วีคนะ ตั๋วเครื่องบินกับเรื่องยอชต์อะจัดการให้แล้วแต่เพื่อนที่สนามบินซีวอริงตัน Is that Connor? That's no Warrington. ห้ามเทนะ Don't be ไม่เอาตายนะที่รัก don't be lonely. Aww. ไอ้เพื่อนเวร Okay, friend. But he called me baby, so I was kind of confused. คนที่จะมารับฉันอะ Where'd the suitcases gonna go? คุณต้องรับใช่ไหมครับ Specify you speak in dialect, okay? ว่านายคือคนที่จะมารับฉันอะมัน จะบ้าหรือไง แล้วฉันจะขนของขึ้นรถนายได้ยังไง Right, that's what I thought. รู้ไหมว่า2 ใบนี้ราคาเท่าไหร่ ถ้าเสียหายขึ้นมาจะทำยังไง ไม่รู้แหละ ไปหารถที่ดีกว่านี้มาให้ฉัน ไม่งั้นฉันไม่ขึ้น Talk to the hand. That's a way to shut him up. ยืมหน่อยพี่ So, couldn't borrow it. Is that kid old enough to drive it?
Problem solved. ผมจัดการให้แล้วครับ ไม่ลงมาครับคุณ Stupid legs. He's like, I'm so afraid, right? He's gonna call his friend and could be like, nope. ฮัลโหล ฉันจะกลับบ้าน กลับบ้านอะไรล่ะ นายเพิ่งไปถึงไม่ใช่เหรอ ก็ใช่ไง แล้วรู้ไหมว่าฉันเจออะไรอ่ะนายบอกว่าถ้าเกิดฉันลงมาใต้จะมีไอเดียทำงานไง เขียนนิยายได้สมองลื่นปื๊ดก็บ้าเลยคอนเนอร์ แฮงก็แฮงน้อยยังไม่นอน เมาเรือไม่พอแถมนายยังส่งไอ้บ้าเนี่ยมารับฉัน Alright, so we know he's a writer. And his friend sent him out here and he doesn't want to be here. It's just, he's complaining about all of this, being hungover, whatever. And in the meantime, the guy in the back is just like, yeah, I'm just gonna ignore the fact that you're talking about me when I'm there. Called him an idiot. พูดก็ไม่รู้เรื่องฟังก็ไม่ออก เรารู้ Hold on. So he can't understand what he's saying. Question here. So, like, sometimes with dialect, it's hard to understand, but you can kind of figure out what's going on. Like, you know, English dialects, you got like British English, Irish, you know, the Scottish one is different from normal English and Irish. And then, like Australia and America, they all have a different dialect, but you can understand what's going on. I mean, some of the times you're like, what? But you know it, you know, if you slow it down and you're like, oh, okay, that makes sense, right? But like, I'm from Italy and all our dialects are actual different languages because we were, you know, territories of most of Europe. And so each town has its own actual language, which are the dialects. For example, you know, everybody learns Italian because that's what you learn in school. But if you live in a small town, you're most likely just going to speak dialect. If you're anywhere near the Naples area, it's most likely a Neapolitan or variation of Neapolitan. And like, you know, I've grown up around that. And so I understand it. But like, if you go in Italian, you go, hi guys, right? And you could say, you know, ciao ragazzi. But then you go in Naples and it's, wait, yo? And you're like, no, just like, where did you get those words for that? Like, it makes, like, it's a completely different language. Is that the case here? Because he seemed to understand somewhat what he's saying, but not like a lot of it, like, you know. So is it, because I don't know Thai, this is the first time I hear it or see it. So it's like, which of the two is it? Or is it like a halfway in between? I don't really know. I don't know much about Thailand. It's not an island, but it does have islands, right? So the sea, we're most likely looking at the Andam Sea, because the Gulf of Thailand, that's not a sea, that's a gulf. And Malacca Strait, that's not a, and then it's not only part of it. It doesn't really capture part of it. So, but it does have Andaman Sea, so I'm guessing it's that. And so it's okay. I know the capital is Bangkok, and I think what's the currency? Currency in Thailand is baht, which is like 1 baht is like 2 pennies. Cool. Or 2 pence in sterling. So anyway, so don't know much about this Thailand and so on. I do think it's a warmer climate though, be near the sea, so that's and they do look like they're quite warm and more tropical like.
But yeah, I don't really know much about it. So far, he's maybe right on. All right, so I am curious about the dialects though. Being in that part of Asia, it looks like it could be a mix. Let's go back to the map. Because you're looking at places like you have Singapore, Vietnam, Myanmar, Cambodia, Philippines, Indonesia, China, so it's Bangladesh, you know, so you've got quite a mix of like, I think countries and stuff, but I'm looking at some pictures and it looks very tropical, so yeah, I'm guessing it is. But like I said, it looks like it could be a mix of races possibly, but what do I know? Let's see. All right, but anyway, but I was wondering about the languages because, you know, they are in a mix. So, all right, well, how is the dialect? Is it, anyway, stop side questing. Sorry, guys. อะไรล่ะ ซาเล้งไอ้ฝรั่งเวนรู้จักไหมซาเล้งอ่ะ He's laughing in the background. ไม่รู้ละฉันจะนั่งเรือรอบที่เร็วที่สุดกลับแล้วถ้าเกิดไม่มีฉันจะจองเรือย้อนกลับเองเอาเฮ้ยส่งมานะเว้ยผมมาทุกวันนะครับคุณคอนเนอร์ นี่นายพูดกลางได้เหรอ Oh, ไม่มีปัญ yeah, หาอะไร all ครับ right. ผมจะดูแลคุณต้องรักอย่างดีเลย ก็พอเดาได้ครับ ดื้อน่าดู ผมรับมือไหวครับ คุณคอนเนอร์ไม่ต้องเป็นห่วง ครับ Look how he's pouting. It's cute. ตอนนี้ก็ทำตามลูกแมวเลย วางใจได้ What was the kitty noise? Was it the edit of whoever posted this, or was it actually? Oh my god, it's so cute. Kitty eyes. Look at him, you have to say though, this guy is really good looking. Like, he's really pretty. I mean, the other one's good looking too, but like, he's really pretty. Like, and that is a sharp jawline he's got down. เที่ยวกับเขาไม่สนุก How does he? Oh, yeah. นายไม่ได้รับงาน You แค่ want จาก to ไอ้ pick คอน him เนอ up? ร์แต่ยังรู้จักไอ้โคมแฟนมันด้วยเหรอ Calm. Yeah, so I did read that name. So Calm is a guest role. So wait a second. So this Connor guy, who's the rich guy's friend and bought the tickets, is together with Calm, who like this guy knows both of them. So so they both know this couple here. Okay. And set them up, like basically set them up, right? ถ้าไม่อยากบอกอ่ะก็อย่าพูดเชียวนะ เพราะยังไงฉันก็จะกลับอยู่แล้ว And that's I miss living over the sea. สวยจัง Guess he's not leaving anymore. คุณต้องรัก ยินดีต้อนรับโซ่กอของเราครับ Damn it. Got me. Love begins with the flick of a pen. With the flick of a... Sorry, guys. I am dyslexic, so I do tend to miss some things sometimes. มีอะไรพวกแบบถ่ายเลยไหมครับ ไม่ แล้ว บอก So he ว่า doesn't ไม่ understand ไง them. จะไปไหนก็ไป ฉันฟังไม่รู้เรื่อง Maybe he doesn't. I'm confused. I'm really confused. Someone's gonna have to tell me about these like accent, like dialects. Like, please let me know. Isn't that noticeable? I'm so curious.
ผมแรงว่ามีไรหายผมหลับชาย เลยไม่ครับ Literally shove him outside. ที่เขาว่าคนช่วยหมักไก่ดำนี่น่าไว้จริงนะ ผมใครบอกว่ามีไรก็โทรมานะครับ เบอร์ผมอยู่ข้างเตียง Oh, don't throw it away. You might need it. กูจะไปเต้นตามมันทำไมวะ โอ้ยก็มาไล่ไม่ไปอ่ะ Instant attraction. ไม่ทำแล้วงานอ่ะ ยากเลยจริง ใช่ค่ะพี่พัดตอนนี้พี่รักไปเขียนนิยายที่ใต้2 วีคค่ะพี่พัดก็รู้นี่คะว่าเวลาที่พี่รักหายไปทำงานเนี่ยจะติดต่อยากมุกเข้าใจเรื่องต้นฉบับค่ะแต่ว่าถ้าพี่รักไม่มีส่งให้มุกเนี่ยมุกก็ไม่มีส่งให้พี่พัดเหมือนกันถ้ามุกตามต้นฉบับจากพี่รักได้เนี่ยมุกจะรีบส่งให้นะคะ If she's either the editor, the one that has to run after him for manuscripts, or an assistant. ค่ะพี่สาวอ๋อเรื่องขึ้นเวทีงานหนังสือใช่ไหมคะเดี๋ยวเดือนหน้ามุกตามพี่รักให้อีกทีนึงนะคะ There's 3 supporting roles. This is one of those. วันอะไรกันวะเนี่ย Hi Sandy Oh contract Please wait a second Is it Prin? The one that looks most like her. พี่รักคอนเฟิร์ม At least hair-wise, you know. Please remind us when I post it on social media Thank you Love you too Love you too on a business ไป call. แล้วไอ้หมูนี่เป็นวันแรกนะเนี่ยที่พี่รักไม่อยู่อ่ะวันแรกเองอะไรเนี่ยเป็นสวัสดีค่ะ ตอนนี้พี่รักไปเขียนนิยายที่ใต้2 สัปดาห์นะคะ ถ้ามีธุระอะไรฝากมุกไว้ได้เลยค่ะ ไอ้รักไม่อยู่เหรอ2 วีคเลยเหรอ ค่ะ งั้นมุกก็ว่างอะสิ ในเมื่อคุณนักเขียนยอดนิยมไม่อยู่ แล้วคุณเลขาจะเอาอะไรมายุ่ง ในฐานะเพื่อนสนิทพี่ก็ต้องใช้งานมุกแทนให้สมกับเงินเดือนที่เอก Still be ให้สิ working. ไม่ค่ะ มุกยุ่งแบบยุ่งมากๆค่ะพี่ จะถ่ายแล้วนะจ๊ะ จริงๆค่ะ พี่ต้องไปถ่ายต่อละ ไว้พี่โทรบอกแล้วกันว่าให้ทำอะไรบายพี่วีเดี๋ยวก่อนพี่วีฟังมุกก่อนมุกยุ่งจริงๆเนาะไม่มีใครฟังมุกเลยพี่รักหายไปต้องทำงานนะห้ามอู้อย่าปล่อยให้มุกเป็นเหยื่อลมพี่วีฟรีนะ Isn't that the guy from the boat? That's a resort wear, obviously. Everybody's just watching him. Look at this beauty just walk by. เขาว่ากันว่าชีวิตในบาร์มันจะมีเรื่องตื่นเต้นอย่างน้อยคือละ1 เรื่อง No, they don't. ผมว่านี้ก็คงไม่ต่างกัน Well, I mean, you got someone like him. เล่าเลยดิครับ He's probably there drinking away the fact that he's upset with Mut.
หรือว่าคืนนี้จะเป็นเรื่องของคุณคนสวย ผู้ชายเฮียอะไรวะ โคตรสวย สเปคพี่กูเลยอ่ะ Not your time, his time. Oh. พี่มึงแข่งพี่หมุดใช่ปะ เราทำไม ทำไมเราทำไมพี่ เมื่อกี้เห็นพี่เรียกชื่อพี่หมุด ชื่อพอนะพี่ แล้ว What's it mean? อะไรวะ แค่นี้เองเหรอ So we're both thinking about it at the same time. He is drinking away the fact that he's upset at มี him. แต่คนอยากรู้เรื่องพี่หมุดทั้งนั้นแหละ ใครจะไปอยากรู้ ก็หลายคนอยู่นะพี่ เอาจริงพี่หมุดเป็นคนดัง Just sitting there. เขาเป็นคนดังประจำเกาะ สาวๆกรี๊ดกันเกลียวกราวเลย บอกพี่หมุดลอยงั้นพี่หมุดลอยอย่างนี้ ล่าสุดนะสาว Is he like trying to sell him? เท่ Feels like he's like, hey, you should get him before somebody else แล้วก็ไม่ does. ใช่แค่สาวๆนะพี่ กับหนุ่มๆอ่ะ พี่หมุดก็ได้นะพี่ He's trying to sell him. ฝรั่งตัวนั้นปะ You should. Oh gosh. อยู่ต่อเพราะพี่หมุดเลย ฮะ กับไอ้หมอนั่นนะ อือฮึ แล้ว เอามาบอกพี่ทำไม ก็เผื่อพี่สนไง ใครสน What? โอ้ไม่สนก็ไม่สน ผมไปส่งออเดอร์แล้วอะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยว ทำไม สนแล้วเหรอ Are you interested now? สนแล้วใช่ปะ เปล่า Oh, the sound effects are so ใน cute. บ้านนั่น ผมไม่รู้หรอกนะว่าพี่สนหรือไม่สนนะผมก็แค่ อยากบอกให้ทุกคนรู้ว่าที่เนี่ย มีของดีประจำเกาะที่ชื่อมหาสมุทรไงไปแล้วนะ So this guy's trying to sell him, like he's promoting him. Like, come on, that's basically what he's. So anyway, I think the name is pronounced Moot, because I haven't heard Mut anywhere but Moot. So I was right. Okay. ออเดอร์แล้วแก้วเดียวสั่งนานวันนี้กูก็ได้พูดสโลแกนสุดเท่ของกูอีกแล้ว See, it's the slogan. See, he is selling. He's gonna be like, fuck it. เอาพี่แล้วเครื่องดื่มที่พี่สั่งอ่ะ รวมบินห้องไปเลย แล้วถ้าเกิดที่นี่มีดีสุดแค่เนี้ย พี่ก็ไม่อยากได้ที่เหลือเหมือนกัน Okay. What? Like you don't drink anymore. Did you just take your shoes off downstairs and then walked up the stairs? So you dirty your feet? At least get to the door. Why does he have the key? ไปให้พ้น That was from the day before, okay? ผมใครบอกว่า มีไรจะโทรมานะครับ เบอร์ผมโยข้างเตียง Kept the key. แต่ผมก็อยากบอกว่า คุณได้ลูกแจไปไม่ครบครับ What do you gonna just walk in? Oh, okay, you are just going walk in without warning? It's gonna start cleaning. As if I've already agreed. Oh, well, yeah, that would probably do it. I mean, like, well, hold on, there's so much going on right now. That was so bad. I was in my. So it's a lonely wayward soul. So either he had a bad breakup or something. So that's going to be part of the trauma. I mean, it is a drama. So obviously it's going to be some trauma. But is he like a dog? He's like, no, he's more like a cat. You'll see. And I'm like, what?
Oh, and it's like, you're speaking as if I've already agreed. Here's money. And it's like, okay. And I think I saw 35,000 baht in GBP. Like 780 pounds. Okay. Question here. Like, money works different in everywhere in the world. I know you can be like, what's the value of that to that, but what does it feel like? Like, you know, if you're spending £5, and you're spending €5, more or less, it's like spending £5, £5, five, you know, but that's €4. But then if it was like back when we were using liras, it was 5,000 liras would have been like $5. Right? So you got quite a few zeros in there to add on to. And then if you did 50,000 liras, that would have been £50 or $50 and things like that. Or 50 euros. But like, it feels like it, but it would have been like 25 euros. But whatever. Cut it in half. I don't remember. Anyway, so it's been so long. So old, I remember the liras. Anyway, so does it feel more like the liras, or does it feel more like the pounds, euros, dollars kind of thing? So that would be like 35,000, which seems like a lot to pay for someone to take care of somebody during a holiday. But it could be that it's like $350 or something like that. You know, it feels like that, or it feels like 780, like it is. Like, how does it feel money-wise? I do know Thailand is much cheaper. I've heard that before. But what does it feel like? Don't get scratched and don't let him murder away. Oh, he's got a lonely heart. He sent the pictures of him sleeping. And he sleeps just away. Oh my God, that's so weird. But I sent them pictures of him sleeping, just so you could recognize him, I guess. But like, he's sleeping like, oh my gosh. Okay. เวลาเลี้ยงแมว Time to raise a cat. Ah, it's a cat noise. That was cute. วันดีวันเช้าครับ ไปซะ ไอ้ไรนะ ไม่ฉายได้ยินเลย ไปซะ ไอ้ไรครับ ไม่รู้เรื่องเลย ไปตายซะ Not worried about the fact that he's just in there. วันดีวันเช้าครับ พูดอะไรฉันฟังไม่รู้เรื่องแล้วนี่นายเข้ามาในห้องฉันได้ไงเนี่ย เอาไป นี่ He's like, oh yeah, here's the key. ลูกแกเรียกว่าอันตอนคุณหยิกผมออกไป คุณไม่เห็นท่ามถึงเพราะเมื่อกี้ตัวคุณไม่อยากได้แล้วเอามาเก็บไว้ให้ว่าผมบ้าคุณค่าทุนกันนะ ผมเป็น He's pouting again. ข้าวนัดเลย Oh. He's all like, uh-huh, yep. Oh, okay. And he's still looking. นายอยากรู้เหรอ And he's turned into slut mode. What happened here? Oh. ฉันให้นายดูก็ได้นะ What? Oh my gosh. เฮียข้าวทิ้ง ข้าวนั้นข้าวมันพุ่งสักฟอกเลย Look at him, he's like a peacock. He's like, oh. ห้าวมาคนสักฮิตเลยเลเซอร์ว่าโกนครับ เราตอนมันขึ้นนั้นขั้นไม้ครับผม Not นะ if it's laser. ขั้นยิบเลย Obviously not laser. ขอโทษนะครับ
Excuse me? He's all like, oh, we're getting it on. ไอ้ยะเหมือนลูกซาลีปอกเปลือกเลย He's offended. He was like, I thought we were getting it on. แล้วมันคุณน้ำหลักค่ายอะครับ หน้าแดงบันดัน อย่าไม่ครับ เอาไหมเฮ้ยวิบอะไรวันนี้ เอาไปเอาไปจับเลียง เฮ้ย ไม่ใช่ Take it for a walk. พาบน้ำจะพาไปข้างนอก กินของลอย He was like, I thought we were getting it on. What's going on? ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ สักนิดเลยอ่ะ ๆไอ้ไม่ครับ He's like, what? What are you talking about? ไอ้บ้า จะไปตายที่ไหนก็ไปเลยไป วิบไลอัน ไปบอล It's the cat noises. Oh, gosh, it's everything. This is awesome. I love it. He's all like, what did I do wrong? He knows what he knows what he did wrong, and he did it on purpose. เดี๋ยวชัด He's a kidding, no doubt. แม่ไม่คืนมันเหรอวะ นี่รักเชียวนะ ไหนว่ากับผู้ชายก็ได้ Someone like me failed. จำไว้ในหลังต่อให้ทั้งโลกหรือมันเป็นผู้ชายคนเดียว ก็ไม่เอา Don't go for him. Like, he's not saying he's never going to. He's just telling himself, don't do it. ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน He knows he will. 5ได้ไหมครับ ผมหลับเบียร์แล้ว ฉันไม่เข้าใจ ได้ยินไหมว่าฉันไม่เข้าใจ Still doesn't care. แล้วฉันก็ไม่กินข้าวต้ม Picky. มา That looks pretty. ฉันไม่กินไส้กรอกไข่ดาว Why don't you just ask him what he likes? Why keep cooking at this point? ฉันไม่กินข้าวตอนเช้า มันหนักท้อง This one he likes. He's like, finally. So proud of himself. อิ่มละ ตักมาแล้วอ่ะ ก็กินของเหลือให้หมดนะ And he's gonna be like, yep, thanks. That is a pretty face. คุณต้องรังนิดใจดีนัดเลย And he's like, that shit doesn't work. ไม่ทำตัวทำใจดีนอกจากนี้ข้าวไปเม็ดทั้งตัวแล้วยังข้าวไปถึงใจเลยเหรอห้องนี้นะโชคดีนัดเลยที่ได้ดูแลคุณต้องหลัก นี่ที่ฉันต้องจ่ายเนี่ยเท่าไหร่อ่ะ ถึงจะเลิกกวนประสาทฉันนะ เบียนสื่อผมหาได้ไหมครับ Aren't you taking care of him for money? ถ้าไม่มากพอนะ Better. He's like, mm-hmm. ท่านเบอร์ผมเบอร์นึกว่าไม่สนใจหรอ Wait, I thought you threw it away. Hold up. How does it work in Thailand? Do you need a phone number to just send people money? Like, does it go on the phone? How does it go to your bank? Like, how would they know what's a bank account? Like, this makes no sense. Like, he's like, here's a phone number. I'm going to text you money. Like, how? No. Like, doesn't work that way, does it? Like, how?
I'm so confused right now. Like, how does it work? How does he? Whatever. Anyway, it's a face to stop on. 5,000 พอไหม Sorry. ครับ สำหรับนายที่พูดภาษากลางกับฉัน She's paying him so he speaks the normal accent. หรือ 7,000 นะ Oh. 10,000 What? He just keeps sending him money? แล้ว 15,000 Oh shit, 15,000. Damn. ทำไม ค่าตัวเนี่ยมันถูกไปเหรอ โถคุณ ผมยอมตั้งแต่ 5,000 แล้ว Oh, this guy's funny. He's like, damn it. นี่นายไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ ที่ฉันดูถูกอะฮะ ก็ไม่นะคุณ ดีใจซะอีก ที่คุณยอมซื้อผม ต่อไปนี้นะ ผมจะดูแลคุณไม่ให้ขาดสายตา He's like, damn it. นี่นายจะตามฉันมาทำไมเนี่ย ผมกลัวคุณเมื่อยเชิดคล้องมากเนี่ยระวังเมื่อยนะคุณดูดิเดี๋ยวตาเนี่ย เรื่องของฉัน ผมก็แค่เป็นห่วง ตั้งแต่มาถึงนี่เนี่ย คุณทำอยู่แค่2 หน้ายิงกับอาย What about ใคร Ingrid? อาย โกรธด้วย Ingrid too. โกรธมากๆระวังหน้าเหี่ยวนะคุณ เรื่องของฉัน เรื่องของคุณที่ไหน เรื่องของคุณก็เรื่องของผมก็ผมเป็นคนเลี้ยงดูเอ้ย Consider. ต้องคอยเอาใจคุณ คอยดูว่าคุณจะมีอารมณ์แบบไหน คอยอาบน้ำแปรงขน เอ้ยคอยเอาใจน่าสงสารเนาะ เป็นห่วงคนเขาคิดว่าร้ายสงสารจังเลยไว้หมดเลยคนนึงบอกว่าคุณมาเพื่อเขียนนิยายเหรอครับ ใช่ แล้วไง ผมก็จะพาคุณทัวร์รอบเกาะเอง จะไปหาข้อมูลที่ไหน ใต้น้ำบนบก หรือมุมไหนของเกาะ ผมรู้ทุกที่ มีคนบนที่อยู่ด้วยเนี่ย สบายใจกว่านะครับ ฉันไม่ขอนายตอนไหน ก็คุณเนอร์จ่ายเงินผมแล้วว่าต้องดูแลคุณ ผมก็ถือคติว่าเงินมางานไป ถ้าคุณไม่ให้ผมทำผมก็คงต้องคืนเงินคุณเนอร์ แล้วตอนเนี้ยคนทั้งเกาะก็รู้แล้วว่าผมไม่ว่าง ก็คงจ้างคนอื่นไปหมดแล้ว คุณไม่ต้องสารผู้ชายตาดำๆหาเช้ากินข้าวแบบผมบ้างเลยเหรอครับ แล้วที่สำคัญ Guilt tripping. ขับมอเตอร์ไซค์เป็นแล้วครับ Because everybody rides a motorcycle, right? เกาะนี้เนี่ยไม่มีรถเช่า มีแค่มอเตอร์ไซค์ว้า You're ไม่ stuck มี with ไอ้ him? หมุดทั้งคนเนี่ย คุณจะไปไหนมาไหนยังไงดีนะ The sound effects. That guy obviously looks stronger than you. You think a punch was gonna go and do anything? ผมทำได้มากกว่าใครนะ Oh shit. And he's interested. อยู่ที่ว่า คุณจะยอมซื้อผมหรือเปล่า Yeah, he's just like, hey, you know, if you want to. He's so interested. ได้ไปแล้วดู He's like, damn it. ต่อให้ผู้ชายทั้งโลกเหลือนายแค่คนเดียวอ่ะ ฉันก็ไม่เอา Wanna ผม bet? จะรอดูนะคุณ He's so confident. I love him. ระวังล้มด้วยนะคุณ มันเรื่องของฉัน
The seagull. Oh, so it's like, you know, I can do more. I'm okay. The seagull. I remember the first time we went to the beach at we were in Florida, and we went to the beach there, and then we're like, yeah, never again, because it's like the ocean is different from the sea. It's like completely different. Like, no. And they got sharks in the ocean, so something that we don't have because it's closed in. So the seas over there don't have sharks. But we were laying on the towels and we were watching all these seagulls fly by. My sister's looking at one who's got like it wasn't a shrimp, it was a calamari in its mouth, and she's looking at it going, it's about to fly over us, and she's like, yep. She rolls over and the thing just drops on her towel, and all of the seagulls just came we were running for our lives. Oh my god, that was so funny. Anyway, so seagull noise, so Wood's like, I can do more, and he was so interested. But he's saying that now, but before, when he was like, you know, we go, no. All right. I'm okay. I'm gonna stop side questing. I hope so. ช่วงนี้มุกยุ่งจริงๆค่ะพี่วีไม่สะดวกเลยค่ะถึงพี่รักจะไม่อยู่เนี่ย Is she practicing in front of a mirror? It looks like a mirror. นี่มุกต้องจัดการเรื่องสัญญาขายลิขสิทธิ์แปลนิยายเป็นภาษาอังกฤษอีก2 เรื่องยุ่ง She is practicing for, oh my gosh. ถ้าแกขึ้นเสียงสูงเนี่ยพี่วีก็จะไม่เชื่อที่แกพูด What's your call? เอาไงดีวะอันนี้ได้ไหม มุกต้องพูดด้วยความสัตย์จริงนะคะพี่วีมุกเป็นเลขาพี่รักไม่ใช่พี่วีเฮ้ย Alright, I don't understand this P thing in front of the names. Is it like, you know, kun and chan and whatever in Japan? Or like bro and auntie in Chinese? Like P apostrophe in Thai. Means what? An older sibling. Okay, so similar to what the Chinese do, because they don't, like that whole generation before didn't have siblings because you could only have one child. So, you know, they're all call each other brother and sister, and they're not really brothers. You know they're not brothers. But like, I don't know, in cultures like mine, it doesn't really work. I mean, for me, I got 4 siblings. So you tell me. That would confuse me. So P, either brother or sister. Okay, so it's not like on like Oni-san and Oni-chan and things like that, because it's the same one for them. Okay, and you do that with your boss? You call him that? What does P stand for in Thai? It means older brother or sister. Cool. Okay, what is P and Nong? Oh, again, I saw Nong. The respect for elders within Thai culture is something that is lacking within Western cultures. Yeah, obviously the proper term to address for anyone who's older is P, placed before their names. Yeah, which literally translates as older brother or sister. And anyone younger is Nong. Which translates younger. I should really get informed before I start watching these things. But, you know, you just those are the things you pick up along the way. So, what does Kun? Oh, I thought that was his name. Initially, so the P in front of the name is brother or sister. And then Nong is for somebody younger. Cool. Okay. So the names are right. So she's talking. So this V person, V. I'm guessing it's this Vivi, Vira Papa. I don't know. One of them's got an H. So, okay. So far. แน่จริงก็โทรมาสิพี่วีนี่มุกซ้อมพูดมา2 วันแล้วนะ Who's gonna call? Yeah, she did call. What about? ค่ะพี่วี How to deal with it? Let's go reverse. ไปห้อง
Driver, council, personal issues. Not on the list. ไม่มีอะไรก็พี่บอกว่าไฟห้องพี่เสีย Yeah, so call maintenance. แล้วยังไงคะ ก็แล้วมุกก็ต้องมาเปลี่ยนไฟให้พี่ไง Why? ทำไมเป็นมุกอ่ะ นี่ พี่ต้องมานั่งอธิบายให้มุกฟังอีกเหรอมุกเป็นเลขาละถูกต้องไหม Yeah. มันก็ถูกแล้วนี่ ที่มุกจะต้องมาเปลี่ยนไฟให้พี่ ไม่เห็นสมเหตุสมผลเลย Why? ในเมื่อเอลักเป็นเจ้าของคอนโดตั้งกี่10ห้องที่ปล่อยเช่า ซึ่ง Okay. พี่ก็เป็นหนึ่งในลูกเช่าที่เช่าคอนโดมันอยู่ อันนี้เข้าใจตรงกันนะ Mm-hmm. มุกในฐานะเลขาที่ดูแลทุกเรื่องให้เอลักเนี่ยตั้งแต่งานนิยายไปจนถึงเก็บค่าเช่าห้อง ก็ต้องเป็นคนจัดการไงตอนห้องเกิดปัญหา Wait, you call maintenance and you do it. ว่า ไฟห้องพี่เสียตึ๊ดแล้วพี่ไม่ชอบเวลาห้องพี่มืดพี่ก็เลยจะให้เวลามุก I cannot imagine. Like, I can't imagine Rock going to her place to change a light bulb. He'd probably be calling someone else to do it because he couldn't do it. like, come on. What is she on about? Oh, I get it. Wait a second. Is this a lesbian couple? I don't usually go for girls' love, but I mean, you know, if it's there, fine. But it's not something I usually go looking for, but quite surprised. So she's picking on her because she likes her. Oh, and she's taking advantage of the fact that he's not there. Cool. I get it now. That makes more sense because that doesn't make sense. God, Tristan. และถ้ามุกจะบอกให้พี่เปลี่ยนเองพี่ก็ขอบอกเลยว่าพี่เป็นนางเอกสาวแสนปกบางที่ทำอะไร She's an ไม่ actress, เป็นเลย okay? เผื่อหลอดไฟบาดนิ้วขึ้นมาแล้วเป็นแผลต้องถ่ายงานไม่คอนอีกเรื่องของพี่มีเท่านี้พี่ไม่รบกวนเวลามุกแล้วเท่านี้นะ พี่วี เดี๋ยวก่อนพี่วี พี่วี มึงบอกกูได้ไหมว่าทำไมเวลาเขียนฉากรักมึงถึงต้องมีเซ็กกับใครสักคน Oh. ถ้ากูรู้ก็ดีดิ งั้นมึงก็ต้องเป็นแบบนี้เรื่อยๆนะอยากเขียนเรื่องเซ็กก็ต้องมีเซ็กอยากเขียนเรื่องรักก็ต้องหาคนมากอด ฉากพรุ่งนี้อีกแล้ว All right. So he has to have sex to write about. So he can't imagine it himself. He has to experience it to be able to describe it. So he's got to write one of those scenes, and like we know where this is going. All right, I'm getting too hyper. ผมทำได้มากกว่าใครนะ I remember. I think he really likes him liked him from the beginning. So he's saying that because he wants him. Just ignore him. He's working, obviously. And it must be boring for him just sitting there. Come on, don't read over his shoulder. แก้มแดงละเลือดปัดยาละคุณ It's like, dude, I'm working. Come on. ถ้าทำงาน He's gonna close the laptop. เฮ้ย งานฉัน It was like we were there. Come on. เครื่องต้องแพง เซฟออโต้นะคุณ ไป จะไปไหน พักบ้างเหรอคุณ เดี๋ยวผมพาไปดูของดี มา ฉันจะทำงาน รู้คุณเร็วโอ้มา Just leave the laptop there. It's not like it's important. Although, to be fair,
Asia's kind of different. Like I went to Japan, I left my phone on the train. This guy got off the train and ran after me, who was in a hurry because I was late. And he ran after me, he's like, here's your phone. And I was like, oh shit. Thanks, dude. Like one of the safest countries in the world. Like I didn't even go to hotels. I went to hostels all the time. They were super clean. And you know, even though one of them was like literally someone's apartment, and he had one room was just like the boys' beds, one room the girls' beds, and then he had one other one for the boys, and then he had a bunk bed, and one of the beds was for the owner, him. And I was like, all right. And then, you know, he would cook and stuff for any of us that wanted it. That was super, super nice. And yeah, they're like super clean, and just leave everything. It's fine. You're going to find it again because it's all going to be there. It's not like, you know, you go to a hostel here in England and you got like cages with the lock on it because you're not going to find anything again because it's going to be gone by the time you get back. You know, and Japan was great. So, you know, probably most of Asia is, but it is a resort. So, you know, you do have foreigners that'll be like, ooh, laptop, you know, I paid my vacation with it, like that kind of stuff, right? I don't know. Oh, look, he looks super excited. How cute. นั่งนิ่งๆดิคุณ เป็นเด็กไม่ได้ ตกไปผมไม่งมหรอกนะ Oh, come on, you in the mood. And he's just like, fine, I'll sit. Oh, and now he's pouting. Oh, come on. He was enjoying it. How do you get reception? You're in the middle of nowhere. เราอยู่กลางทะเลนะ ตรงไหนก็มีสัญญาณนั้นแหละ ยุ่ง ดี Lost. ก็ว่า แล้วใครขอ ไม่คุยก็ไม่คุย มุก พูดว่าอะไรนะ อะไรนะ Did he fall off or jump off? I mean, he's a diver and he was wearing the outfit, so he's probably jumped off. ตกน้ำไหมนะ มาสมุทรมาสมุทร And now he's panicking. มาสมุทรมาสมุทรมุดมุด คุณ เคยกินหอยกลางทะเลเปล่า คุณร้องไห้เหรอ ผมเห็นคุณคุยโทรศัพท์อยู่ เลยไม่กวน I didn't know he wasn't crying about the phone call. เดี๋ยวหาว่าผมเสียมารยาทอีก ผมไม่เป็นไร นี่คุณดูดิ ผมสบายดี ผมขอโทษนะคุณต้องรัก Just hug him. Just hug him. It'll make you feel like at this point, just hug him. Like he was so scared. You need to hug him and just make him realize. I feel like the hug can heal anything. You know, anytime I need it, I just go on Instagram and there's like only something about Bang Chen hugging the screens, and it just makes you feel so much better. Just hug him. Look at him. He's just terrified. ไม่ร้องนะครับเช็ดน้ำตาให้ คิดว่านายตกน้ำอะคิดว่านายจะไม่กลับขึ้นมาฉันคิดว่านายจะตายแล้วอะเล่นแบบนี้สนุกมากปะต่อยฉันเกลียดขี้หน้านายขนาดไหนอะฉันไม่ได้อยากเห็นนายตายหรอกนะแล้วนายอะอยากเห็นฉันหัวใจวายตายบ้างไหมล่ะฮะ ขอโทษคุณต้องรักนี่ You needed to hug him. ปล่อยด้วยผมผิดไปแล้วผมขอโทษ
ษผมขอโทษผมขอโทษ Boy, he's got an allergic reaction on his hand. เฮ้ย นี่นายถอดเสื้อทำไมอะ ก็เสื้อผมเปียกคุณ He's taking him off. ก็ผมบอกว่าจะพามาดูของดี He's taking him off. นี่ก็ของดีว่าคุณอยากกินอะไร หลงตัวเอง ผีเจาะปากมาพูด ผีอะไรมันจะหล่อขนาดนี้คุณ ฉันหล่อกว่านาย อันนี้ไม่เถียง Gosh, this is good. No one's as handsome as me. He's like, I'm better than you. And he's like, oh, can't argue with that. Oh my gosh, these guys are so confident. I love it. คุณอยากกินอะไรล่ะ Well, I mean. Look at this stomach. Oh my gosh, these guys are funny. Aw, first episode is over already. Next episode. ฉันให้นายดูก็ได้นะ You see, remember it? Like, is this a wet dream? You funny if it was. Yes, I want to see. ครับ อยากดู But he's got a smile on his face. Guys, that wasn't. Oh my gosh. All right. Oh gosh, this is so funny. I love it. I love it. All right, first experience with a Thai drama. I really liked it. This is so funny. So you have Rock, who's a writer who's on this island to take inspiration because his friend made him. Mood's taking care of him, but he's like, I can do more. And there's opposite tension building between them, so that's super cute. Rock almost experienced like a trauma with Mood technically joining but didn't. And then there's this V actress who's picking on this Mook girl who's the secretary, Rock's secretary. I think there might be something between them. So we'll see. We know Connor is with Calm, who are both of them know the main actors. And then there's a palm guy who's trying to like sell moods to other people basically. And so I don't know if this is something he does regularly, but I think he really likes Rock. You just kind of feel that kind of vibe. But you know, I mean, obviously because they're the two main leads, so obviously there's got to be like a love between them. But all right, so I'm loving it so far. So I can't wait to see the next episode. I'm just going to grab some more water, munch on something, and then I'm gonna watch episode 2. So I'll see you guys soon. All right, bye.